Матӧ 80 во сайын Гӧрд Армия пасьвартіс фашистъясӧс. Талун миян салдатъяс, кыдзи налӧн пӧльяс, тшӧтш дорйӧны чужан му. Сьӧкыд здукӧ спецоперацияӧ пырӧдчысьяс эз повзьӧй да пышйӧй, а сувтісны вӧрӧглы паныд. Ӧнія кадся геройяс йылысь висьталас Ксения Мишарина. Вот фотография дедушки с бабушкой. Дед, который прошёл финскую Великую Отечественную войну. Вот, бабушка, она тоже у меня награждена, у неё есть госнаграда, одна медаль. Она труженик тыла. Фото вылын Михаил Андреевич да Анастасия Дмитриевна Лебедевъяс. Ӧтлаын гозъя олісны 60 воысь унджык. Война дырся кад йылысь дед нимӧн шуӧм ичӧт Миша внуклы сэки найӧ этша висьтавлісны. Пӧчыс уджаліс колхозын. Тані армия да Ленинградысь блокадникъясӧс могмӧдісны колана эмбурӧн. Пӧльыс муніс тышкасьны 39-ӧд воын. Вот дед, вот финская война. Он рассказывал, что вот три человека, которые с ним сфотографировались, они все погибли на финской войне. Вот он один остался жив. Муніс финскӧй, а бӧрын и Айму вӧсна Ыджыд тыш пыр. Вӧліс связистӧн. Доймис, сӧмын та вылӧ видзӧдтӧг воис Берлинӧдз. Мужество да повтӧмлунысь пасйӧма наградаясӧн: Айму вӧсна Ыджыд тышын мӧд тшупӧда орден, «За взятие Варшавы» да «За боевые заслуги» медальяс. Кор пансис спецоперация, Михаил вӧталіс пӧльсӧ. Нинӧм пӧ эз висьтав, сӧмын стрӧга видзӧдліс. Фронтовиклӧн внук шуӧ, сэки лои яндзим дедыслы синмас видзӧдны. Кык вежон мысти мужичӧй доброволечӧн муніс дорйыны чужан му. Первый мой боевой выход был в составе штурмовой группы. Медводдзаысь ме муні тышкасьны ыджыд боевӧй группакӧд. Та бӧрын менӧ вуджӧдісны эвакуация котырӧ. Миян комбат пыр шуис: ме тіянлы медальяс быд тышкасьӧмысь эськӧ сеті. Быд петавлігӧн мыйкӧ вӧлі. Зонъяс молодечьяс. Сэтшӧм сьӧкыд лоӧмторъяс вӧлісны. Сьӧкыд. Передӧвӧйсянь 2 километра сайын сулалісны. Боеч висьталӧ: артиллерия кокниа судзӧ. Лыйлӧм улын Михаиллӧн котыр петкӧдӧ боевӧй ёртъясӧс, доймалӧм да погибнитӧмаясӧс. Сетӧны медводдза отсӧг. Михаилӧс пасйисны «За отвагу» канму медальӧн. Водзын мужичӧй нуис сӧмын срочнӧй служба Войвыв флотын. Майшасьӧ, мый водзджык эз мун чужан му дорйыны. Шуам, 90-ӧд воясӧ, кор рытыввыв дасьтіс дзонь бандаяс. Буретш талун бокын кольччыны ньӧти оз позь. Это фашисты. Это у меня заложено, это у меня дед с этим воевал. Тайӧ фашистъяс, тайӧ ме тӧда, татшӧмыскӧд менам пӧль тышкасьліс. Талун фашизм колӧ дугӧдны, оз позь налы сетны власьт кутны, налӧн лоӧ улыс да вылыс раса. Эз вермы кольччыны гортын и зэв сертысь Андрей Дудин. Миян земляк погибнитіс чужан му дорйигӧн. Талун сы йылысь висьталӧ мамыс, Лидия Андреевна. Шуӧ, Андрейлы примерӧн век вӧлі пӧльыс, Иван Семёнович. 1943-ӧд воын, 18 арӧсын, сійӧ мунліс фронтӧ, а локтіс бӧр 49-ӧдын. Сапёр-пехотинец, пасйӧма Айму вӧсна Ыджыд тышын мӧд тшупӧда орденӧн, Корея мездӧмысь медальӧн. Иван Семёнович висьтавліс, мый медся сьӧкыд война дырйи воштыны тӧварышъясӧс. А Победа лунӧ, май 9-ӧд лунӧ, сійӧ ни ӧтчыд эз дзеб синва. Андрей внук век гордитчис пӧльнас. Сыновья его уважали всегда, назвали батя. Пияс пыдди пуктісны, шуисны «батя». Век лӧнь, быдтіс найӧс ас примерӧн, и ме тшӧтш нимкодяси век. Лидия Андреевна висьталӧ, кор пансис спецоперация, пиыс ёна вежсис, инас эз кутчысь, кывкӧрталіс мунны доброволечӧн. Ставӧн сувтісны прӧтив, сӧмын сійӧ эз кывзы, ӧд пӧльыс тышкасьліс. Некод эз мӧвпав, мый Андрей гортас бӧр оз лок, ӧд сійӧ век вермис аддзыны петан туй медся сьӧкыд лоӧмторйын. Вӧліс Угледар, Авдеевка улын. Бӧръя пункт, Водяное сикт. А та бӧрын 23-ӧд вося март тӧлысьын торксис йитӧд. Бӧръяысь салдат звӧнитліс гӧтырыслы. Позвонил, наверное, с 18 на 19 марта. Звӧнитіс март 18–19-ӧд войӧ. Шуис: «Маша, мамӧлы ог звӧнит, прӧститӧй. Миян коймӧд войся тыш, ме стӧча тӧда, мый ми ог нин вермӧй петны. Кор менӧ ваясны, корӧй, мед восьтласны гортъяс. Эг удит бритчыны, бритӧй менӧ». Та бӧрын, дерт, ёна майшаси. Март 29-ӧд лунӧ, вӧлі ӧкмысӧд лун та бӧрын. Нылӧй локтіс, шуис: «Мамӧ, пукси». Андрей Дудин век бура велӧдчис, помаліс Кировын вӧр академия. Охотовед-биолог ёна радейтіс чери да пӧтка кыйны бать да дедыскӧд. Век воис отсӧг вылӧ, радейтіс бать-мам керка, быд гожӧм воліс, и отпускын кӧсйис волыны родительяс дорӧ. Салдатлӧн коли куим пи, медыджыдсӧ Андрей шуис дед нимӧн, Иван. И так бы хотелось, чтобы война закончилась. Сэтшӧм окота, мед война помасис. Колӧ служитны, мед ветлӧны, служитӧны, сӧмын мед татшӧмыс эз нин ло некор. Андрей Дудинлысь память видзӧм могысь Зӧвсьӧртса школаӧ меститісны мемориальнӧй пӧв. Боечлысь ним сетісны кадетъяслӧн класслы. Мамыс, Лидия Андреевна, пырӧдчӧ патриотическӧй урокъясӧ. Висьталӧ, челядь пыр тшӧкыдджыка мӧвпалӧны бур да чужан му радейтӧм йылысь. Нимкодясьӧ пинас, ӧд сійӧ дорйис ас му. Вӧліс бур боевӧй ёртӧн. Дзебис пуляысь сослуживечӧс, а ачыс погибнитіс. Андрей Дудинӧс пасйисны Мужество орденӧн погибнитӧм бӧрын. Ксения Мишарина, Ольга Коняева, Олег Юшков, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.